wari chapuna pumnamakpu taramna oksari. Wari asi haujadringaida ningsingjaba amana. Wari asi kanagumba amataga mari leinajade. Pumnamak wakalna sagatuna ijakiba warini. Asoi aran yaurkba khudingmak pumnamakna ngakpigani. Lobirasi thadoi wahengbamgi tomthin nganbi ahum suba tangka. Premi khangprek khangduna maningda khangan handorai. Magi nupiduna tawribadu karino khanduna paikhombasu haugalakbani. Tan chana paikhombana premi ki pakhatpadu themjin binaba honarai. Mikuptumaktada hogdong yamna kanna chiknabagi makhol tarai. Chiknaribadu yamna kanna chiknakre. Paikhomba amasung premi su phamungda tuminna phamduna tari. Ikan kanadana paikhomba mamana phamungda ki kaurai. Ibungo kaidoragene nangbo question chelidubo. Paikhomba ingak ngai mikuptuda madi phamungda phamduna leiribani. Adubu mamana question cheli haina nganglibadu ma laksinba ngamlaktre. Mana amuk khumlai. Ima kaidorage ai phamungda leiye. Tumin amuk leinakre. Imungda khuningna hana taraga kanna hangat handa chenbagi makhol tarai. Paikhomba yengluge haina kangkal phat haidopaga premi na makhutta tap pharaktuna mamit imuk ngangduna mamangda yengduna leirami. Premi ki mataududa paikhomba akiba phaurakle. Marai tingthoktuna mayadagi matin ara taduna mamit irau lauduna mangonda chagadaba makai yengle. Paikhomba su kanna mamabu kaurai. Ima amta lao. Ima premi kanung tawre ima. Haiba tawbaga premi san saduna tumlubagi masam mana ipa phariba aduga loinana yamna yangna kangka makada changkre. Paikhomba phamungdagi kumthaba ngamdre. Tawriba matawduda paikhomba gyan men ama imang mangle. Machanupana kaurakpaduda mamasu phamungdagi prap kumtharaktuna machagi ka tamna siensilai. Aduga hari. Ibungo kaidorage haibano. Ha premi kadai. Paikhomba phamungdagi kumthagi haiduna makhong phat thangtarakpada kangkhada leiriba premi na makhut tingthoktuna paikhombagi makhongdu paiduna kangkha manungda singsinnaba honarai. Madu ubada mamadi kari matauno khanbada paikhombagi mapa kaunanaba honarai. Taribro amta lao. Imungdu pumlangle. Paikhomba makhongdu thadoklamlaga kangkhadagi thoklaga yamna thuna amuk imungdagi sanamahi kada prap amuk chensinkhiduna sanamahi ki kachinda sangsinduna masadu pulap tasinduna amuk laikre. Manempokna upu mathaktagi khoju leikha lauthokduna thananaba honarakpaduda kadomdagi hochilaklibano khangte. Premi maya sangtoktuna mamit imuk ngangduna mangak mapada thaurigi mami taraga manempokki mamangmaktada phan chongsilakpududa paikhombagi mamadu laimaida haitharakle. Premi maninglomda amuk san saduna prap chenthokki. Aduga maningi churi taphamduda phamlaga isadi inge leini. Imana inge lei kauke ko. Asumna hairaga amuk isai saktuna makha tarai. Chinda satpi inge lei. Chinnadana kien kibi. Kalak ite. Premi amuksu hek kaplai. Aduga makhon isi sina amuk makha tarai. Phajathoibi imagina sana ipagina tampa phajahenbi nangdi leirang satpa loidringai lahi kangkhrabi punsi khongthang loidana lambi mangkhrabi imagi sana asi haiduna hik kablakle nungsitsu liri sitpa haurakle. Premi phuk haugatuna chatnabu honarakpada tunglomdagi thauri amana kanna phajilakle. Premi ahingduda thauridu thadu haiduna lau khongba haurakle. Mana asumna lau khonglakpaduda
angang hauna kappagi makolna maikay mari pumnin ninkre. Paikombana thori aduna chet na punsinduna yamna wana premi mangkol phawba chingduna puraklaga mangol ge yumbi aduda chet na punsinaba honarei. Maduda premi hena sauraktuna paikombabu manghallage taghallage matagum makhutu nanthoknanaba yamna kanna honarei. Aduga paikomba songsingi tawrei. Pana kuina adumna laknadun leiraba matung premi masadu phadrak tare. Paikombasu premi ki manakta phamduna nungsina yengduna leijai. Nong khara ngalakpa matamdani. Paikomba mapa adu laikaidugi maiba maming chatlaba mangi unarunaba sem saba loiraduna thokre. Paikombasu mikap ama usindana adum nongankre. Paikomba mamasu ngarang gyan manglakpa aduda mapuroibana ising thaduna gyan tahalaba matung phamungda ningthina hipanduna pothahanbadagi masadu karisu thudokpa tawdre. Ikui kuidana chatkriba mapa adu makhutta potchai khara pairaduna nupa ahal amaga thonganda tungda mangda changminarakpadu paikomba oi. Mapa lakpadu ubada ma gyan khajik lakpagum wakhaldu khara yanglai. Mapa na harai. Ibungo, ibimasi gyan laktriba. Mapa ki wahangduda paikomba mamit anidu premi da yenglaga yamna nungaitana kumlai. Laktriba bu. Ibungo maiba. Yumsi tawriba khudingmaksi ibungo na karinu khangdokpiduna yumsigi phananaba amukta sinbiramo. Phani pabo. Ibungo. Yangkok puthoro. Khujai ising asengba khara hapo. Kui thaba yadre. Maibana wadu yamna lumthana harakpani. Ngasai mana thongal changlakpaga yumduda ingkholda hek khong thangsilakpaga masada karigumba amati phawkhre. Maram asinani mahakna thujinaba haraklibadu. Paikombasu khonglei thona imungda changkhiduna puthoro haibadu puthoraktuna oja maibada pirare. Pumnamak sem sabadu loraba matung karigumba khara yengnanaba kanna honare. Maibadu masadu humang kanna saurai. Mihungi khongjel yangkhalai. Atai karigi sunate. Maibadugi mamitta si khraba tomthin nganbigi mamagi thawaina mathi phonglaktuna ingkhol chaigo nung aduda koipai paiduna ingkhol aduda leiriba miyoising adubo hatnanaba tanja ngaiduna leiba amadi aki akhang kaya thokhalibaduni. Asida sunatana magi thawaina asuk mapangal kanna asangbasingi marakta leiba ngamliba asi magi oiba karigumba posak leibanani khangle. Mayak asumna phamlaba matung maibadu haugatuna premigi manakta tapna changsilaktuna ngaksam mapada tariba thaurigi mami aduda munna yengle. Ngarang makhut khujinna laimaida khotpagi khujildu phakatuna I thokpadu amuk urai. Mana asumna yenglingaida premi gyan khanglak laktuna maibaduda khangchong songsilai. Maibadusu tungda khangan halakpada khongpam chahodabana longna laimaida haitare. Tungi koki sarukta kebatpadagi I thoklai. Premi pullibadu thadu haina mamitna chagadaba makai paikhomada yenglai. Amuksu masadu leiduna thauridudagi nanthoknanaba honarei. Oja maibasu tairen masadu paiduna khiksilai. Asumna asengba ising khiklakpaduda premi tharo onduna kanna lauba horei. Ngasai irang langna thoklamba numittu haujikti nonggi mapai puduna imamna numitki mangal ukidre. Asumna premina ona thoina maina chakpagum masadu ingang nganglakpa aduda paikhomba thawai yamna wajarami. Mamittaki mapi lepa leitana sintharai. Ngaiyak kanna lau khonglamlaba matung amuk tuminna laikre. Mana tuminna leiringaiduda maibana haibagi matung inna premi amuk hena chena punsilami. Asumna hena chena punsin kraba matung maibadu paikhombaga loinana makhutta yopak ama paiduna ingkhol manungduda koina chatuna yopak adu
ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯔ ꯆꯣꯠꯄ ꯈꯔ ꯁꯣꯡꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗ ꯇꯧꯍꯟꯕꯗ ꯌꯣꯄꯥꯛꯇꯨ ꯆꯪꯉꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯇꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏ ꯅꯥꯏ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯛꯊꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯌꯥꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯗ ꯈꯤꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯌꯣꯄꯥꯛꯇꯨ ꯊꯥꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯣꯜꯂꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯂꯩꯊꯦꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯕꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯌꯣꯄꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯆꯪꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯩ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯍꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯃꯥꯏꯕꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯩ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯊꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯠꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯐꯥꯍꯧꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯍꯣꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯄꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯃꯦꯟ ꯃꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯣꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏ ꯑꯃ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯏ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯡꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯈꯠꯄꯒꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯦ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯦꯟꯇꯔꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯦꯔꯣꯁꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨꯗ ꯍꯩꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯆꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩ ꯒ꯭ꯔꯪ ꯒ꯭ꯔꯪ ꯆꯥꯛꯂꯛꯄꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯍꯟꯅ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯎꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯪ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯀꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯤꯞꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯥꯏꯕꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯗ ꯉꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ 이칸 강호다나 떠오르리버시 그리노 칸드레 하나다기수 인콜 아시다 타와이 아시는 마티 봉둔 레리버니 마시다나 코이나 타오이다나 까리군바 카라 떠오른거니 아두나 타와이 아시는 헤나 마티 봉락거니 아두부 하우직티 까리수 칼루라노 아시군바 타우도 아묵 하나 톡라로이 마땅시다 바이콤바나 아묵 마마 나몽 누피시디 कमायना तौगनी कैसु तौररोय पुमनमक्सी मंगोंदगी हौरक्लिबनी युमगी मौना इमुंगी लाइटिन लाइथोकपसिसु युमदु मपांगल सोली कैसु तौरोय कैसु खलुरनो मासु ज्ञान तपना लाकनी अदुगा से सफुसिदी आई पुख्रगे करिगुंबा अमुक कायब थोकलबदी हौजिक नंगलिबदा सासिदगी हेन नंगनी असुमना वारी वताई खर तौरबा मतुंगदा गुरु दक्षिणा कत्तुना युमदुगी अफा नुंगाई निजदुना इंगना चिकना पानखरे